Полина хәыҷы ахәышәтәырҭахь амҩа данықәыз ауп ари авидео анҭыхыз. Лара шықәсыки бжаки лхыҵуеит. Аӡӷаб хәыҷы ашәарҭара зцу адиагноз лзықәгылоуп, гидроцефалиа. Уи иахҟьаны лара лықәра иаҵанамкуа лхы иазҳауеит. 2019 шықәса азыҳәан раԥхьаӡа акәны Полина лҭаацәа ҳара ҳфонд ахь иаҭааит ацхыраара роурц азыҳәан. Ҳаргьы аамҭа кьаҿ иалагӡаны хара имгакәа ахәыҷы дҳашьҭит Краснодар иҟоу ахәышәтәырҭахь. Уа ҳақьымцәа дангәарҭа аамышьҭахь иазгәарҭеит лара гидроцефалиа анаҩсангьы иҵегьы еиуеиԥшым ачымазарақәа шлымоу. Уи лыԥсҭазаара ашәарҭара иҭанаргылоит. Уажәазы ҳара ацхыраара заҳҭо, ҳара ҳфонд ахылаԥшра знаҭо Полина Матасиан Санкт-Петербург дыҟоуп. Уа аҳақьымцәа дангәарҭа аамышьҭахь дара иалыркааит абри гидроцефалиа ҳәа илымоу ачымазара даараӡа ирласны ишымҩаԥысуа, лхы гәарҭан уи азҳара иалагеит, уи ахәыҷқәа рзыҳәан ус иҟазар ҟалаӡом. Ахәыҷы лхы лзышьҭыхӡом, лан лнапаҿы дылкуп, мамзаргьы дышьҭоуп. Ахьаақәа ддыргәамҵуеит. Уажәы Полина Санкт-Петербург ахәышәтәырҭаҿы дыҟоуп. Уи дҭаҳхыртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳмоуит. Лара ахьаа ӷәӷәақәа лымоуп, уахынла дзыцәаӡом, аԥсыԥ алагаҩагара лцәыуадаҩуп даараӡа, уи ахәыҷы лыԥсҭазаара ашәарҭара иҭанаргылоит. Ҳара излаҳалшо ала ацхыраара лаҳҭоит ахәыҷы, аха лара аҭаацәагьы, ахәыҷы лҭаацәагьы алшара рымаӡам уажә азыҳәан иахәҭоу ахәшәтәра амҩаԥгара. Лыхәышәтәра азыҳәан иаҭахуп уажәазы 223 000 200 мааҭ. Ҳгәыҳалалратә фонд ахьӡала сыбжьы заҳауа рахь схы нарханы исҳәар сҭахуп, уажәазы абри ахәыҷы ҳлыдгылап, ацхыраара лаҳҭап, иахәҭоу ахәшәтәра аԥҟара аҳақьымцәа имҩаԥыргаларц азыҳәан. Полина лыцхрааразы алагала ҟазҵарц зҭаху имоуп алшара еиуеиԥшым аформақәа рыла аԥара ахыԥхьаӡалара. Иаҳҳәап, зегь раҵкысгьы имариоу уи АСМС ашьҭра аномер 50-50 ахь. СМС-как иаркуеит 20 мааҭ. Аӡәы акы ишьҭыр, егьи даҽакы, абас рызегь аӡәаӡәала еидгыланы ирышьҭо иалагар, ицхыраар, даараӡа ирацәахоит аԥара. Иҟоуп иара убас еиԥш ахархәара, аԥараҵәахырҭатә банкқәа рҿы ианнеиуа, аԥара анаанрыжьуа, ҳара ҳфонд ианхыԥхьаӡалахо. Мамзаргьы ҳара ҳфонд иадҵаало даараӡа рхыԥхьаӡара рацәоуп, насгьы ҳара ҳсоциалтә даҟьақәа рҟны иарбоуп еиуеиԥшым ахархәагақәа, аԥара злаарышьҭша. Полина лан Кристина иаалышьҭыз авидеоаҿы иҭабуп ҳәа ралҳәоит уажәраанӡа ахәыҷы ацхыраара лызҭахьоу зегьы. Убри инаҷыданы, Полина лаԥхьа ишьҭоу аԥҟара амҩаԥгараҿы ҩаԥхьа ацхыраара лырҭарц азы аҳәара ҟалҵоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.